Nasıl? Türbe yeşili hırkanı beğendin mi? Evet. Bundan sonra Devil'la pazarlık masasına oturmak yok. Yeni bir life'ın olacak. İki ön patin, ikili arka patin var. Korkmayacaksın. Artık ismin Hacı Mırmır. Öyle gidip ateistlik yapıp kimsenin namazını da bozmayacaksın. Öyle millet sevmeye çağırınca da firavun gibi bakma yüzlerine. Kendini sevdireceksin. Diyelim ki dışarıdan birisi lazer tuttu, ne yapacaksın? Eşinden kaçmayacaksın. Evet evlat, çünkü lazeri kimin tuttuğunu bilemez. Sivrilerin her tarafa saçılıyor. Evde bir Niagara şelalesi yok. Dolayısıyla artık zararlı şeyleri yemeyeceksin. Çoğu boykotta zaten. Bu dediklerime uyarsan ulaşamadığın ciğer kalmayacak. Güçsüz olduğun anlarda kendine şunu hatırlat. Ben bir aslan torunuyum. Tamam mı? Gel buraya bakalım.